বলে এরপর অ্যাপেল বলতে থাকো, পরে বলো। Apple, apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fish, G for cat, H for heart, I for ice cream shape, এইদিকে তাকাতে হয় ক্যামেরা দিকে। joke, K for kite, L for Lucy, M for monkey, M for leaf, O for owl, P for fellow, Q for queen, R for rose, S for sun, T for tiger, E for umbrella, B for Bengal, W for watch, S for X-ray, I for ear, Debla, Chebla. নমস্কার, বাই বাই। Bye bye.